Ok, un feliz, un feliz anochi pa un y tur. Awe nos te un dia mas, um, pa asina nos por studia uh, dushi den spiritu, nos por studia e palabra bibu di Señor. Y awe nos ta na les 20 kaba, kaminda e título ta bisa ora ku e E bisa nan e bestia buta preshon pa marka nos. Ok, nos sabi ku e studiando pa yega na e tema of na e revelashon di estres, e marka di e bestia, e 666 i tur eseinan, um, manera nos a splika, nos tin di komprondé e background bini den nos tempu, uh, debí na hopi spekulashonnan ku tin, um, hopi hende ku ta bisa no, ta chip, ta kiko, ta torno, ta bakuna, pero nos tin ku sa precies pa e kos no kue nos di sorpresa. Entonces p'esei nos ta studia den fase i awe nos ta na les 20. Pero ok, promé ku nos avansá, nos tin ku hasi kos di mas importante, kual ta orashon. Ok, laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradeci bo, Tata, cu nos por tei hunto awe den nos casnan, cu nos por volg e les, cu hunto nos por participa. Um, guia nos den e les cu e studio aki, duna nos sabiduria, comprendimento y haci esaki cla na nos awe, kico abo ke mustra nos a traves di e studio aki, e les 20 aki. Danki Dios, nos ta gradeci bo den e nomber di Jesus. Amen. Ok. Um, awe mi tin algun cita nan si na ingles. Mi sa que ta mind pa rumano, ma lubida mes. Si di pone tambe na spañó. Pero nos ta pasa den dje, nos ta pasa den dje. Bia pasada tin un ruman ku a lese bon na, um, kon se bisa koi? El a lese bon na ingles. Ok. Um, si, nos ta avansa akinan. Uh, wanneer nos ta kora e skema aki, nos ta bai bin den dje pa asina e um, uh, mirando e skema aki, nos ta bai kue kada un punto manera nos a bisa. Ok, ban wak awe, awe nochi, nos un po high tech aki. Uh, ok. Ban wak awe nochi, e ta bisa nos e agenda, esta agenda diabóliko aki ta kanando kon rápidamente. Ok, ta kanando rápidamente. Uh, nos ta mira tur esakinan di un pakete, ma pone nan bou di otro, ban di otro. Nos a toka kaba e parti di e kampaña di bakunashon. Nos a mira kaba ken ta tras di dje. Nos a papia di e kambio klimátiko den e les 19. Ok, kaminda nos a mira tambe ken ta tras di dje. Nos a papia tambe na notisianan ta papia di posibel guera mundial um, tres. Um, tambe nos ta mira ken ta tras di dje. Tambe nos sigui papia kaba. I tambe nos a mira e kwan e vision tambe di e sistema papal ta pa tin un New World Economy. Dus un ekonomia eigenlijk mundial finalmente ke ta wòrdu dirigí un kaminda so, via un kaminda e ta wòrdu dirigí. Dus oké, nos ta mira tur esakinan. Um, si tin un ruman ku ke lesa Proverbio 22, 7, nos ta yega ku e kaba, nos ta bai amper riba dje awe. Proverbio 22, 7. Tin ruman ku ke lese? Sí, lese numa. Proverbio 22, 7. E riku ta manda riba e pobernan, i e fiadó ta bira esklabo di esun ku ta fi'é. Ok, tremendo. Ke men si bo por kon, uh, kontrolá eigenlijk e plaka, um, bo ta kontrolá e hende tambe. Ok, dus e, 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 e plaka eigenlijk ta e forma tambe ku bo por kontrolá kon hende ta biba i hasi, pasobra e hende ta bira bo esklabo dor ku abo ta esun ku ta mantené. Dus, ora nos wak den nos tempu aktual, nos ta mirando ku nos ta bai yega na ta lokual e teksto aki ta bisa. Ok? Dus e ta bisa e pues ta bai bini un preshon. Of tin un preshon, mihó bisa, ku ta pone ku nos ta kana tiki tiki yega na loke Beibel ta yama marka di e bestia. Pues ban wak den e studio aki awenochi. Algun pasonan ku ta hiba na esaki pa nos por yega nan. E ta bisa den Revelashon 13, 16, e ta bisa, i e ta hasi ku na tur, ok, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frente. Ok, awor e teksto ku nos a kohe den Proverbio 22, 7, E ta bisa e riku ta manda riba e pober. Pero ora nos wak den Revelashon 13, 6, bo ta mira ku e riku i e pober akinan ta kana huntu ora nos ta yega na e marka dje bestia. Ke men awoki bo tin tòg kon ku bai bin algun klasenan, ainda ainda algun klase. Pero e momento ta bai yega ku tur hende ta wòrdu poné bou di mesun level. Nos a tok'é siman pasá, nos ta kòrda e vishon ku nan tin pa binti 30. Nos ta kòrd'é? Kaminda ta bisa bo you own nothing and you will be happy. Nos ta kòrd'é? Oké. Dus ta e mes un kos ku Dios a profetisá atraves di Juan hopi añanan pasá ku esaki lo bin sosodé i nos ta mira kaba ku e mundu ta papié pasobra tin nan nan ta bai yega. Pero Dios a bis'é kaba ku men Dios su yunan eigenlijk sa kaba ku ta bai yega un momento kaminda nos no por kumpra ni bende ku eksepshon ku si nos tin e marka akinan. Oké, ken por esei? Revelashon 13, 16 i 17. Revelacion 16 i 17. Yes. 13, 16. I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. 17, I ku ningun hende no por kumpra ni bende ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Alright. Dus si bo ta pertenesé na e sistema, anto e ora bo por tran hasi transakshon, kumpra, bende, etcetera. Si bo no ta pertenesé, ta nifiká e ora ei bo no tin sèn, bo no tin derechi, bo no tin di bisa, bo ta bira lógikamente esklabo. Ok. Wel, nos ta sigui. Dus nos ta analisá e ora ei awenochi algun eventonan ku ta prepará e kaminda aki pa e marka dje bestia wòrdu enforsá, leinan drakóniko ku ta wòrdu establesé un bia mas meskos ku a sosodé den ki tempu? Den e era di skuridat. Ok. Spera ku mi tin e slide ei aki den, pero si no mi ta tok'é otro otro siman. Ok, dus e nanan enemigu ke hiba na e era di skuridat kaminda el a dominá por kompleto i a mata hopi kristiano, nos ta mira den Revelashon 12, 17, Daniel kapítulo 7 tambe, vers 25 i bin abou. Ok, aki nan nos ta mira, laat me wak si mi por kita e koko ta sali aki. Sí, screen aki ta sali net den caminda. Nee, was pone aki bo nos a ver. Un rato. Ok, pone aki banda. E ta bisa ahora e European government citizens gear up for worsening energy crisis. Ok, dus nos sabi awor aki den Europa aki tin un crisis di energia, electricidad. E prijsnan a subi drásticamente. Nos tur a mir'é, toch? Nos tur a skuch'ele kon esaki ta menasando nos akinanan. E prijs di energia ku a subi, kuantu di nos haña resibonan haltu gaba? Ah? Kuantu di nos? No mi skucha, no mi skucha di ruman. No hende? Ok, ok, bueno. Nos a sigui. Nos a sigui, nos a sigui. Mi mouse ta. Un rato. Ja, ok, dus e ta bisa ki nan tambe wo. Um, kita esaki tambe, mandé somewhere. Sí. E ta bisa get ready for blackouts from London, ok, to LA. As the global energy crisis overwhelms grids and sends energy prices. Skyrocketing. Ke men di akinan tambe, London, LA, to LA eigenlijk, nan ta mira kaba kon e prijs di koriente aki ta subi haltu haltu akinan. Esei ta september 9, 2022 e aña aki, poko dia ei den e luna aki mes. Ok, ta bisa shockwaves hit the global economy, posing grave risk to Europe. Ke men di nos ta mira eigenlijk e after effects na ku e shocknan aki, esei the New York Times tambe ta mustra ku e ekonomia aki ta bai bira, e ta bai stanka. Otro notisianan bo ta mira akinanan, e krisis aki for tempu dje pandemia bin ariba ta birando mas i mas, si, dus mas i mas pisá e krisis aki ta bira. Ok, akinan nos mira gas price, ok, si prijs di gasolin tambe ku a subi, ok, nos mira nos ta sakando mas sèn awoki pa biahe. Si ta pone tambe ku kuminda tambe a bira karu, rumannan, den supermarket, dus tur a bira karu awoki. Antes, ja, un tiki sèn bo ta drai masha bon, pero awoki bo tin ku bòltu e florin òf e euro tambe 30 bia promé bo sak'é. Ok, dus nos a sigui mira energy crisis ta bòltu den un food crisis. Ok, nos a mira akinan e farmernan tambe akinan na Europa ta serando eigenlijk nan operashonnan pa redusí produkshon pasobra energia a bira karu. Anto esei ta hiba finalmente na unda? No lubidá, hamber, krisis, hambruna e ta bai hiba na dje. Ok, dus algu ta hiba na otro, ke men un kos ta hiba na otro. Ok, energia, kuminda bira karu, problema, a food crisis. Ok, no lubid'é. Today, Nos the skucha. FOMC raised its policy interest rate by 3/4 of a percentage point, and we anticipate that ongoing increases will be appropriate. Ok, maar mira, dus nan ta bisa ongoing, ke men di krisisnan riba krisis, ja, prijsnan lo sigui subi. Ke men di, rumannan, no pensa ku e kos aki lo bai plakia, ok, nos ta bai drumi kant'i beach bèk, rustig manera nada no pasa, nos ta bai bèk normal bieu. No, no, nos ta, sorry, si, normal bieu, pero nos ta keda den normal nobo aki, ku ta bai hiba un forsamentu, ku no sobra nos nada otro di drenta den e New World Order aseptando e marka aki. Ban skucha. As we said a moment ago, another major news story today, and that is the Federal Reserve once again raising its key interest rate by 3/4 of a point in order to beat back inflation. So far, the Fed has increased rates by 3 points this year. The benchmark short term rate has now reached its highest level since 2008. And with Fed Chair Jay Powell saying today that, quote, "there's still a long way to go," it looks like the Fed's key rate will jump at least one more point before year's end. Other countries are following suit, posing more risks. Ok, nos a skucha esei, ruman. Mi sa ku boso t'ei, mi sa ku mi so t'ei. Nos t'ei? Rumannan? Entendi. Ah, ok, ta kla. Juist, ke men di nos ta mira, but nos a skucha ku e señora aki ta bisa, ke men di lo e subi mas. Ok, dus e ta bira difísil, ma antes bo ta yega, bo ta fia sèn kumpra bo outo ku bo kosnan, pero aki interes a subi. Bo no tin ku saka mas, bo tin ku saka mas pa bo haña eigenlijk e lokual ku bo ke. Akinan tambe ta sigui mustra nos ku policy nan, ke men e si, ke men e policy nan, e overeenkomst nan aki, ta sigui primi eigenlijk pa asina nan por haña fondo. Ok? Aki nos por sigui mira, forte Former New York Fed, Ban skucha esaki. Former New York Fed Executive Vice President Krishna Guha explained the mechanics. So the Federal Reserve is trying to increase the cost of borrowing, tighten what are called financial conditions more broadly, in order to reduce demand in the economy and bring it into better balance with supply, which continues to be somewhat impaired following the pandemic. The hope is that by doing so, they can help generate a a reduction in what is currently very elevated inflation. What are the risks? It raises the risk that at some point at least, the Fed might overshoot and raise rates too much, pushing the economy into a recession that perhaps didn't need to happen. Today, Ok. Nos ta mira tur kaminda nan ta papiando esaki kon e prijsnan ta sigui subi. Federal Reserve, Sigui. most central banks in the world are raising rates. The effect of a rate hike in one country, of course, spills over into others as well. So the whole is more than the sum of the parts of this tightening. And that certainly presents risks to growth. But at the same time, of course, it is the case, it's very important for central banks to avoid a return to the 1970s, where high and variable inflation became entrenched, causing great misery for households, difficulties for business, poor economic performance. So they are Ok, nos a mir'é, high food prices, kuminda lo sigui bira karu. Anto tin un rason pa ku esei. Looking forward, Ban lesa, ban skucha ki e manera aki ta bisa. Anto kaba nos lesa sita den banda. Dus skucha bon loke e ta bisa. Looking forward, rapid changes are taking place in the global monetary system that may affect the international role of the dollar in the future. Most major economies already have or are in the process of developing instant 24/7 payments. Our own FedNow service will be coming online in 2023. And in light of the tremendous growth in crypto assets and stablecoins, we are examining whether a U.S. central bank digital currency would improve upon what is an already safe and efficient domestic payment system. As our white paper on this topic notes, a U.S. CBDC could also potentially Ok. Ban lesa e sita den banda, tambe ta bisa. Look- Ruman por lesa. Looking forward, rapid changes are taking place Si, tin ruman por lesa e sita den banda. Sí. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movements will be rapid ones. Yes. Ok, tremendo. Sí, de Conflicto de los Siglos, kapítulo 37, paragraf 2. Ke men di rapid changes. Ok, dus kambionan dramátiko, kambionan rápido lo tuma lugá den nos mundu. I final, e puntonan final, lo ta puntonan rápido. Ke men tin be, hende ta pensa, ai, ainda Hesus no ta bai bini, ai, esta falta 50 aña mas pa Kristu bin. Nos no sa ki dia e ta bin bèrdat. Nos no sa e fecha. Pero un kos si nos sa, ku Beibel i spiritu di profesia ta bisa nos e momentonan, e movimentonan final, e eventonan lo ta rápido. Dus bo no por onderskat e binida di Hesus, tir'é leu gewoon, pero e ta serka. Numa Dios ta wardando e último fase pa nos por proklamá e evangelio aki pa grasia por sera. Dus unda e krísis aki, kòrda bon, Revelashon 13 ta presentá bo dos bestia, tòg? E promé bestia, versíkulo 1, 2, e ta bisa nos ku e bestia ta sali for di laman. Ok? Laman nos sabi ku Revelashon 17 ta bisa nos ta nifiká multitut, nashonnan, lenganan. Anto, e bestia di dos aki ta sali for di tera, Revelashon 13 vers 11. E ta sali for di tera. Dus e di dos bestia aki, ku ta Estados Unidos, nos ta bai studi'el despues, anto e awor ta bai finalmente aseptá e policynan di e sistema papal akinan. Ok. Dus, unda e tin ku hiba Merka promé? E tin ku hib'é na someté na dje. Ban wak kiko e presidente ta bisa. Òf promé ku esei, laga nos wak e titular akinan, The Athletic, e ta bisa How the pandemic defeat of defeated America. E ta bisa, e foral e parti bou ta importante, e ta bisa a virus has brought the world's most powerful country to its knees. Na unda el bele? Na rudia. Ta mira, dus si Merka kai na rudia, ta nifiká e ora ei ku Revelashon 13 su pasonan ta yegando pa kumpli. Wak. But now our country has been brought to its knees, literally brought to its knees. And who would have thought this could happen? Inflation is the highest in 49 years, 9.1%. And a lot of people think it's much higher than that. Gas prices have reached the highest in the history of our country. We have become a beggar nation, groveling to other countries for energy. Millions of illegal aliens are stampeding across our wide open borders, pouring into our country. It's an invasion. Ok, nos a skuch'é. America is on its knees, na rudia, begging. Nos ta mira so ora ku e pandemia drenta, mi no ta hañando, mi ta tin slide nan ei, mi tin bai wak echt unda m'a save den kua presentashon. Kaminda tin varios, kaminda mi tin varios slide nan, ku m'a saka di notisia nan, kaminda mustra bo kon Amerika a drenta den debe, kuantu hende pèrdè trabou den ratu ora, i kuantu hende ke men tin problema finansiero, ke men berdat el a hiba Merka na rudia. Ok? Anto nos a sigui mira kon akinan e battle, e atake riba inflation, akinan ta subi tur kaminda, ok? E ke men di e sèn ta eigenlijk subi, ora bo fia sèn, interes ta subi, kos ta birando, bo por resa nan despues, saka screenshot, ok? Mi ta bai resa tur pa kuestion di tempu, pero bo ta mira eigenlijk kuantu hende, laten we bisa e Fed chairman, akinan ta bisa, e ta spièrta, eigenlijk, e ta bisa, it will be very challenging to tame inflation without step job losses, ke men hende lo pèrdè trabou. Ok, across the US economy after hiking interest rate di 3,25%. Ok, dus e ta bira mas karu. Oh, nos ta yega asina di Merka. Ban wak un tiki mas serka di nos, mi sa ku nos a volg notisia, pero e ta bisa toevallig awe mainta m'a wak esaki. Anto mi di no, ata net pa mi keding. So e ta Europa. Anto e ta bisa nos waarom de Nord Stream explosies in zee zo'n impact hebben. Oké, dus nan a mira eigenlijk, i nan a detektá ku pipa di gas, eigenlijk, nos mira riba pantaya, nos mira foto, anto nos mira ku e pida blanku, toch? Anto, einan, nos mira ku e pipa di gas a kibra. Awor, rumannan sa ku aki na Europa, nos ta yegando aki òktober, novèmber, desèmber, ta temporada di kiko? Temporada di friu. Ok, ya aki nos sabi ku nos tin ku bisti jas kaba, hopi awaseru, hopi friu. Ok. Dus, ora ku pipa di gas aki, ora e kibra, e tambe tin un impakto, ma net wist ik não, de explosie in zee zo'n impact hebben, e tambe tin un impakto riba e gas, nos mester pa kachel, verwarming, etc. Dus ora e tambe e tambe primi nos e bandanan e tambe bira vervel. Awor, esei ta tur kos. Dus e ta bisa eigenlijk dat dan twee krachtige explosies bij de gasleiding Nord Stream 1 en 2 zorgen voor onrust in Europa. Oké, okay, rumannan, bai tambe, Bijbel tambe, a bisa ku bai tin hopi onrust den mundu. Den Amérika nan usa e palabra civil unrest. Bai tin hopi onrust. E ta bisa, zeker nu het volgens expert lijkt dat zo'n opzettelijk zijn veroorzaakt. Kila kon la worden veroorzaakt? Nou, dat is opzettelijk. Want was er nog meer pijpleidingen beschadigd raken, dan komt de energievoorziening in gevaar. Mira, e touch e energievoorziening, dus nos ta bai haña nos ku problema, mas problema ainda. Oké, veel grote problemen in Europa, oké, okay, mi lezen tur, e ta pone un preshon, e druk op, pero mi ta kere ku un otro pida, eigenlijk no ta solamente druk, riba energiebedrijven, pero aki nan mi ke ku e ta bisa na parti hel, e ta bisa dat er sprake is van kiko? Sabotage. Daar lijkt niemand nog aan te twijfelen. Ke men ora nan wak esaki nan bisa no, e koki ta nada mas y nada menos ku sabotage. Dus e ta si pa malu. Un hende si net den e tempo aki. Bo mira, lans ku parti na el, e minister di e ta bisa, ze spreekt van een opzettelijke actie en voegt er aan toe dat er nog geen informatie is over wie er achter deze actie zit. Ke men tur loke nos ta mira, manera ta bisa kwetsbaar zijn voor taps of sabotage. Tur loke nos ta mira, rumannan, manera nos pone den prinsipio di e slidenan, pandemia, vakunashon, kambio klimátiko. Nos a mira esun di siman pasá, nos ta kòrd'é kon nan tin teknologia mas 60 aña pasá pa kontrolá weer, pone awa kai, pone temblor, pone orkan. Dus tur e kosnan aki ta opzettelijk nan ta pa hiba nos April kaminda. 2000. Laga nos skucha e video, si akaso un hende ta bisa no, e koki ta gewoon Steven a skibié, no, ban skucha e video. April 2021. Voor de kust van Noorwegen verdwijnt ruim 4 kilometer kabel op mysterieuze wijze van de zeebodem. Een half jaar later vindt een onderzoeksteam de kabel terug, zo'n 11 kilometer verderop. Dan januari 2022. Voor de kust van Spitsbergen, waar de Noren een grote satellietbasis hebben, verdwijnt het signaal van één van de twee kabels die de eilandengroep met het vasteland verbindt. Het blijkt dat de kabel is doorgeknipt. We weten niet wie het precies gedaan heeft. Maar nou ja, dat zouden zomaar de Russen kunnen zijn. Waar Het de zijn- grote satellietbasis van de Noren zat, is doorgeknipt. Het is echt sabotage. Hetzelfde verhaal, we weten niet wie het precies gedaan heeft. Maar nou ja, dat zouden zomaar de Russen kunnen zijn. En daar Er worden wel speldenprikken heen en weer uitgedeeld. Cyberactiviteiten, informatie, desinformatiecampagnes. En dit soort dingen past daar ook in. Dat was voor Oké, nos a skuch'é, toch? Oké, nos a skuch'é. Awe, el a pasa na notisia, ma ku e kopi'é pa min ke aden. Dus e ta bisa yora e urgency, pasobra e bestia ta pone kiko? Preshon. E tempu ta kore, e bestia ta pone preshon. Wak, nos por drumi, rumannan. Iglesia Adventista por drumi, huntu ku su lidernan, Pero, pero, e tempu sí ta sigui kore. E ta bisa, ken por les'é? Daniel ocho, nos a yega les'é kaba, pero ta bon pa nos ripitiel. Daniel ocho, 23 te ku 25. Kiko e ta bisa? Un ruman por les'é? Sí. Ya. I durante di e último periodo di nan reinado, ora ku e transgresornan a yega na e kolmo di nan maldat, un rei lo lanta, insolente i eksperto den traha, oh, sorry, el a bai, oh, na, mi tine atrobe. Even kijken waar ik, insolente i eksperto den trahamentu di komplòt. 24 ta bisa, I e lo bira masha poderoso, ma no dor di su mes poder, i e lo destruí na un manera ekstraordinario, i lo prosperá i lo hasi loke e kier. E lo destruí hòmbernan poderoso i e pueblo santu. 25 ta bisa, I dor di su i dor di su astusia e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia, i e lo halsa su mes den su kurason, i e lo destruí hopi, miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe e lo lanta kontra e prens di prensnan, ma e lo wòrdu kibrá, i no ku man di hende. Ok, tremendo. Ok, siman pasá nos a tok'el den les 19. Dus e ora ei, e, e, e sistema aki, ah, e muhé na paña kòrá, e muhé di Revelashon 17, e, e, e sistema aki ta masha poderoso mes, e ta bira, no ku su mes poder, pero dor di destruí, dor di traha komplòt, dor di engaño, dor di sabotahe, e ta prosperá i bira poderoso. Ok, ta p'esei Lucas, e kamos sibi Lucas, mi sa di ku Lucas 22, 32, e ta bisa, ma ami a hasi orashon pa bo fe no faya. Wak, de tempu ki rumannan no ta un tempu fásil i hopi di nos por yega. na pèrdè speransa, pèrdè fe, ora ku e pressure dje bestia aki bin riba nos. Kisas ainda nos ta survive, pero e pressure ta bira mas grandi dia pa dia. Anto ta bisa abo una bes ku bo kombertí, fortalesé bo rumannan. Dus awe Dios ke un pueblo kombertí pa nan por fortalesé otro. Bo mir'é? Ta p'esei e estudionan aki ku djarason anochi ku Iglesia Bon Notisia ta di sumo importante. Ok, mare tur iglesia por hasi esaki pa fortalesé e rumannan. Ok, Lukas 20, ken por les'é? Lukas 21, 20 Yes. Ma ora boso mira Jerusalèm rondoná dor di ehérsitonan, rekonosé anto ku su desolashon ta serka. Yes. Ke mei ta bisa bo e ora ei, nos ta wòrdu rondoná. Wak nos no tin Jerusalèm literal ku e pueblo den dje. Bon, Jerusalèm ta ei sí, pero no komo pueblo di Dios, manera den e tempu di e apòstelnan. Ok, pero e ta referí awor sí na e pueblo di Dios presente eigenlijk ku ta wòrdu rondoná. Desolashon ta serka. P'esei no tin skapatorio pa e mundu. P'esei ora nos wak bon den notisia, asta e Papa ta ta ripití e warning aki di un terser guera mundial. Atrobe nos sabi ku su kompañero tambe eigenlijk si ta traha e ta den mesun plan kuné, esta nos sabi di Bill Gates akinanan y finalmente e tambe bisa guera no ta no ta solamente den kernwapen ke kon hay pero e ta tambe den sistema di un un malesa un virus un pestilencia ok dus e por bin di hopi forma wak kon dos Corintionan kuater shete mi sa ku tin ruman ku ke lesele Dos Corintio 4, 7. Sí, tu ruman ku sí. Corintio 4, 7. Ma nos tin e tesoro aki den pòchi di klei, pa e ekselensia di e poder por ta di Dios i no di nos mes. Nos ta wòrdu primí di tur banda, ma nos no ta keda plachá. Nos no ta mira salida, ma no ta desesperá. Nos ta wòrdu persiguí, ma no ta keda desampará. Nos ta wòrdu tumbá abou, ma no destruí. Hibando semper den nos kurpa e morto di Hesus, pa e bida di Hesus tambe por wòrdu manifestá den nos kurpa. Pasobra nos ku ta biba ta wòrdu entregá konstantemente na morto pa motibu di Hesus, pa e bida di Hesus tambe por wòrdu manifestá den nos karni mortal. Amen. Tremendo! Awor wak, dikon e vèrs aki? Pasobra, manera Pablo ta bisa, nos ta wòrdu primí di tur banda. Ok, manera Lukas ta bisa, nos ta wòrdu rondoná. Ok, dus nos ta mira e e prijsnan ta subi, anto bo sa ku bo sa kiko Dios ta verwagt, manera ta bisa kinanan, ok, pa pa nos tin fe eigenlijk, pasobra para bo e mundano sin speransa, imagina bo e mundano sin Cristo, sin speransa, i abo komo kristian ku mester tin e speransa, e trankilidat, e pas den Cristo, Bo tambe ta mesun ko ke mundano. Awor kua di bosan dos ta kurashá otro? E men di, Dios mester un pueblo ku su fe no ta faya, aunke e wòrdu severamente probá. Ok, dus un fe ku por wanta hamber, un fe ku por wanta tardansa. Anto e ora ei e hende, e mundano lo mira i bisa, Hombu, wak e shon aki, wak e hermano ei, wak e brother ei, e ta pasa den su ko, pero e no ta kai. E ta keda tene na su Cristo i e ta bira, bo ta bira, nos ta bira un ehèmpel pa esnan i for. So kora bon, e krisis aki ta bai afektá kristian i no kristian. Aventista, Pentekostal, kato tur hende ta bai wòrdu afektá. Pero e pueblo di Dios tin ku lusi. E ta bisa, Hermana White, Manuscript Release, tomo sinku, e ta bisa. Na India, China, Rusia and the cities, e siudatnan di Merka, miles di hòmber i muhénan ta muriendo di kiko? Hamber. E ta bisa the moneyed men, dus e hòmbernan ku plaka, because pasobra nan tin poder. Ma ki nan ta hasi? Nan ta kontrolá e e market, e men di e e merkansia. Anto e bisa nan ta kumpra nan na un prijs abou, dikon? Pa nos e prijs ta karu, pa nan e ta abou, pero nan ta kumpr'é. Anto e bisa e ora ei al tur loke nan por optené, nos ta kòrda di e kaso di Billy mes, ok, Gates, tambe a hasié, el a kumpra tantu mil hektar finalmente di di tereno, ok, el a kumpra kasnan eigenlijk, hendenan a bende kas, el a kumpra nan, dus el a kumpra yen propiedat, el a bende sierto kos, kumpra tera, el a kumpra hopi tera, pasobra e por, e tin plaka, no eso ta tin mas tambe. Anto e ta bisa yori, and they sell at greatly increased prices, ke men nan ta bende na prijs karu. Kumpr'é barata, bend'é karu. Anto logis, nos no por kumpr'é. Dus pa nos hañ'é, nos tin ku bira nan, nan, ya, nan marionet, mihó bisa. Anto ta bisa, this means starvation to the poorer classes. Ke men esaki ta bira hambruna pa e klasenan mas pober. Anto ta bisa, and will result, anto e lo resultá den un guera sivil. Nos ta mirando awaki rumannan na televishon kuantu guera sivil tin. Por ehèmpel asta unda ku ta? Mucha pira e lugánan Irak òf Iran, hendenan a subi kaya, bo a mira muhénan tambe a subi kaya, kima kos, dikon pasobra nan nan ta na oneens ku e sistema. E ta bisa there will be a time of trouble, un tempu di trouble manera nunka antes tabata tin den den un nashon. Ke men di Hermana White inspirá pa Dios a skibi esaki den su tempu i nos ta mirando e awe. Nos ta bolbe bin bek Proverbionan 22, 7, e ta bisa e rikunan ta manda riba e pobernan, sí, i e fiadónan a bira òf ta bira esklabo di esun ku ta fi'é. Beibel ta bis'é. Ok, kiko e papa aktual? Awor nos skucha bon kiko e papa aktual a bisa den un video hopi ya kòrda kuantu aña pasá, dos ota tres aña pasá, pero skucha bon ke ta bisa, anto nos ta komprondé kiko ta su plan. Skucha bon. La Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe affamati sono andati a Egitto per poter mangiare, ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. E lì hanno trovato qualcosa più del pasto, hanno trovato il fratello. Tutti noi abbiamo dei soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, tra tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovarci come fratelli e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe, quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello. Eh? E vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi. Ok, tremendo. Dus eigenlijk, meneer hermano hay de bisa, y Bijbel nos recibe den Daniel 8 hoy, 23 mi arriba, ku e ta usa dark speeches. Ke men ta usa double language. Kon se bisa koi? E ta bisa un ko, pero e ke men otro ko. Manera Beibel i spiritu di profesia ta bisa esei. P'esei ta bisa e ta, kon e bisa ku el a kòrda e palabra nèt kon Daniel ta bis'é, pero e ta, si, e ta usa esei, dark speeches. Den e sistema polítiko bo ta yam'é, kon a siña atrobe, di e dialecto of Hegelian dialect, un cosa asina bo ta yam'é. Anto, dus e ta usa un ko, pero e ta kem'é na otro ko. Dus el a kompará eigenlijk su mes ku Jozef. Si nos a skuch'é bon, el a kompar'é ku Jozef i finalmente ora ku nos uni, ora nos bin Egipto pa kumpra, nos ta bin topa ken? Nos bròder. Ok, dus ku ta n'e mes. Anto e ta bisa, Mi ta papia ku boso manera un bròder, manera un ruman. Ata ei, wak e ta bisa, I speak to you as a brother, I speak to you in a simple way. A mira ei? Dus ora nan a bin Egipto, nan a topa ku un ruman. Anto e ta bisa e ta papia bo komo un ruman. Ok, dus el a kompará su mes ku Jozef di Egipto, hamber a bin i hendenan a bin pa kumpra serka dje. Ok, dus aki nan nos ta mira, nos sabi ku den novèmber aki ta bai tin cop 27, mi no ta bai papia hopi riba dje, pero nos ta mira tambe den su speech, el a usa Jozef den Egipto i nos sabi ku e cop aki lo bai tuma lugá na unda? Den Egipto. Dus nos ta kanando pa yega na e toke final. Wak. E ta bisa kiko sosodé ku tempu di Jozef, ok? Den e tempu di Jozef, Génesis 41, 25, ta bisa nos e ora José a bisa Fárao e soñonan di Fárao ta un. Nos ta kòrda? E shete baka gordo, shete baka flaku, shete aña di abundansia, shete aña di hamber. Mi ta bai lesa tur, bo por lesa nan si. Ok. E ora ei, kiko a pasa e ora ei den e tempu aki di Jozef den Egipto? Un ruman ku e lesele? Génesis 41, 32, 30, sí, 31, 32. Asina e abundansia lo ta deskonosí na e tera pa motibu di e hamber ku ta sigui, pasobra esei lo ta mashá pisá. I e soño a wòrdu ripití dos biaha pa Fárao, pasobra e kos ta stablesí dor di Dios, i pronto Dios lo lag'é sosodé. Yes, ok, dus pronto Dios lo lag'é sosodé. Ok, dus e ta bisa hamber lo bin. Ok, dus nos ta mirando e tambe. Génesis 47, 13 ta bisa, awor no tabatin pan na henter e tera, pasobra e hamber tabata masha pisá mes. Ok, dikon tin hamber? Pasobra nos a mira awor den notisia ku tin sierto lugánan ta stòp nan produkshon pa baha koriente, pasobra koriente bira karu, dus souiso e kosnan ta bira karu, kuminda ta bira skars i tambe finalmente nos no por kumpra e kuminda tampoko, muchu karu, ta bisa. Asina ku tera di Egipto i tera di Kanaan tabata desmayá pa motibu di hamber. Oké, dus hamber ta pone nos tuma desishon tambe eigenlijk pa aseptá e sistema aki, e marka dje bestia. Oké, 47 dieskuater di Génesis ta bisa kiko e Hosé a hasi. Anto Hosé a rekohé tur e plaka, mir'el, tur e plaka ku a wòrdu hañá na e tera di Egipto i na e tera di Kanaan pa e maishi ku e hendenan tabata kumpra. I Hosé a hiba e plaka den Fárao su kas. Na unda? Egipto. Ok, dus Egipto, nos sabi ku Dios a hasi un yamada pa sali for di unda? For di Egipto, den e tempu ei, i awoki e ta bisa sali for di Babilonia. Ta e men ko, ta e men sistema. Dus nos ta mira e sistema aki a kontrolá kuminda, pero e sistema aki tabata esun di mas riku Pasobra final el haña tur e sèn, awor e ta kontrolá tur nashon. Ok, wak awor. Génesis 47, 15. Tin ruman ku por les'é? I ora plaka a kaba na tera di Egipto i na tera di Kanaan, tur e egipsionan a bin serka José i a bisa, Duna nos pan, Pasobra pakiko nos mester muri bo dilanti? Pasobra nos plaka a kaba. Yes! Tremendo! Ke nos ta mira awor tin sentido den loke e Papa aktual a bisa den e video. Nos ta mira e e link awor. Nos ta mira dikon el a kue e paralel ei, pasobra e sa unda e kos ta kana hiba. E agenda ta prepará. Ta solamente e mester kana yega na e e e plan, finalisá e plan. Dus, nos ta mirando ku plaka ta bai. Asina ta bisa nos, nan a rekohé, bo por lesa 47, 47, 14, ok, te ku 19, aki ratu, kisas, ok, pero nos ta sigui. Dus finalmente, p'esei, ora nos a studia siman pasá, sí, otro dos siman pasá, tres siman pasá, nos ta di un siman nos no ta tin, kaminda ta e Papa ta bisa nos studia e buki aki, Lord of the World. Anto nos a mira, nos a studia den Bijbel tambe, ku diabel ta e dios di mundu, Bijbel ta wòrdu, diabel ta wòrdu yamá dios di mundu, i finalmente nos sabi ku enemigu ta usa e sistema aki pa e haña adorashon. Ok, awo, 42 sinku ta bisa yora i José su rumannan a yega i a buig p'e ku nan kara te na suela. Anto nos ta mira, mi a pone den e banda e notisia, kaminda ta bisa America is on its knees. E ta buig. Dikon? Pasobra manera manera Donald Trump a bisa, nan ta beg, nan ta roga pasobra nan no tin sèn. Ok, dus e e e siudadanonan no tin sèn. Dus esei ta hiba na buig. Ok, akinan nos ta mira ke tu bai e vision di e sistema papal ta pa hiba un new world economy. Nos a mir'é tambe dos siman pasá. Ok, mas noticia ku ta mustra e mesun kos. Akinan global economy, anto nos ta mira kinanan, wak e ta bisa kinan den CNN Business, e ta bisa we are never going back to the old economy, Fed chairman says. Ok, bo por saka screenshot, lesa esei. Wak e ta bisa we are not going back to the same economy. Mira dikon e papa ta yama pa un new world economy, pasobra nos no lo bai bek na e sistema bieu. Ok, we, we are going back to a different economy. Mira dus ta un sistema ta bai dirigi tur kos awoki. Ora nos mira tur esakinan finalmente mi ta bai kue, pero nan ta proyektá pa 2023 eigenlijk bin ariba pa finalmente tin un sistema monetario, plaka digital, dòler digital, pa finalmente enton nos awor ta bai bira nan, nos ta bai depende riba nan un crisis. P'esei ta bisa den e zomer di 2022, anto nos a ye, nos a pas'é, ok, e ta bisa the other major crisis of our age took a turn for apocalyptic. Climate breakdown, wak, nos a pas'é tòg i nos a drenta manera nan a predisí, si mi ta kòrda ki dia nan a skibi e notisia aki, ah ya, 2020, 21 di òktober 2020 esaki a sali, lokual ku tin riba pantaya aki. I awe a tegi manera nan a predisié den 2022, den e zomer, nos a mira tur e krisisnan a bini, manera nan a predisié. Pasobra ta nan meta sié. Nos a mira e global crisis, energy, etcetera, etcetera, bo por lesa nan, ok, tur esakinan tambe bo por lesa kon e, e, e dollar digital te aki, tur kaminda nos ta mir'ele, ok, digital dollar, ok. Dus asina e Federal Reserve ku ta un banko dirigí pa, es un private bank, eigenlijk, enton ta nan e ora ei, Merka mes ta fia seka nan. Ta bai lesa tur e konan aki, ok, bo por pauze despues, les'é despues, bo ta mira tur esaki. Esaki si ta bon pa nos para ketu, pasobra ta bisa bon ya, bo por saka screenshot les'é tambe, mas trankil, e ta bisa esnan ku ta kontrolá esaki, ok, ta nan ta kontrolá e gobièrnu. E gobièrnu, nos ta mira ta un wega tur esakinan ta ku Trump, ku kiko, ku Biden, pasobra tin un tras di henter e sistema ku ta kontrolá henter e gobièrnu, esei ta esun ku tin mas sèn. Anto nos sabi, ora nos lesa kinanan tambe, ken tin hopi andel den e Federal Reserve? Vaticano. Tin e mayoria. Ke men di finalmente e ta esun ku ta kontrolá tur kos, meskos ku Revelashon 17 ta bisa. E muhé ta sintá riba e bestia, e ta dirigí, e tin e kòntròl. Ok? Awor, pa nos por bai klousurá ku dos versíkulo ku un sita, e ta bisa asina aki, Santiago sinku unu. Ken por les'é? Un te ku sinku. Kiko Dios ta bisa e rikunan awe? Ken por Ante besele. Awor skucha boso rikunan, yora i lamentá pa boso kalamidatnan ku ta ta biniendo riba boso. Boso rikesa a putri i mòt a kome boso pañanan. Sigui bai? Sí, sí. Boso oro i boso plata a frustia i nan frustu lo ta un testimonio kontra boso i lo kaba ku boso karni meskos ku kandela. Ta den un último dianan boso a kuminsá boso tesoro. Ate pago ku boso a keda sin paga e Trahadornan ku a kòrta yerba den boso kunukunan i sklama kontra boso, i e yoramentu di esnan ku a kosechá a yega na orea di e Señor di Sabaot. Boso a hiba un bida di luho riba tera i entregá boso mes na plaser. Boso a Guarda boso kurason den un dia di matansa. Boso a kondená i mata e hende hustu, e no ta risistí boso. Yes. Thanks, hermano. Ke Manly, nos ta mira kon Santiago ta mustra eigenlijk nos tempu tambe. Hopi aña pasá lo wòrdu skibí, sí, pero nos ta mira kon e ta fit den nos tempu. Ok, ainda wak e mendenan ta gosa, Disfruta boso nan ta ganando tur e senan. Ok tristu pa bisa ora e nan bay habri coriente awaki nan ta hay un recibo di 400 pa gas recibonan di ki gobierno tin cu yuda eigen cu yen cos ke men e riconan ta birando mas rico y nos ta birando pober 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 te cu nos tin cu sclama pa pan. Wak awo Ezekiel shete diesnuebe kico ta bay sosode Aki poko dia, e ta bisa, Nan lo tira nan plata riba kaya, i nan oro lo bira un kos di horor, nan plata i nan oro lo no por libra nan den e dia di furia di Señor. Nan lo no por satisfasé nan apetit, ni nan no por yena nan barika, pasobra nan inikidat a bira pa nan un piedra di trompeká. Ezekiel Testament Bieu plata ta sèn. Dus sènnan ta wòrdu bentá riba kaya, money in the streets. Aki poko dia e sèn no tin balor mas. Ok? Digital dollar. Wak e profeta ta bisa. Nos por bai rond af. E ta bisa, e peliger, skucha kiko e profeta ta bisa, if a leading, if the leading men in our conference Interesé na ingles, kaba tradusié, do not now accept the message sent to them, of sent them by God. Ok, mi trata wak sin po. Ok, si esnan ku ta dirigí e, e lidernan den nos konferensianan, um, no ta as, no ta apseta e mensahe ku a wòrdu mandá dor di Dios pa nan, i faya pa hinka esaki den akshon, e ta bisa e iglesianan lo sufri gran pèrdida. E ta bisa ora ku e atalayanan ta mira e spada ta bini i ta duna e trompèt un sierto zonido, e ta bisa e e e pueblonan, òf si e people, e hendenan den e liña lo sí, lo ripití eigenlijk e spièrtamentu. En ta bisa, and all will have, sí, i tur lo tin oportunidat pa hasi, uh, to make ready, sí, pa ta kla pa e konflikto aki. Pero alguna bes e lidernan ta stood hesitating, seeming to say, okay, nan, nan ta para eigenlijk, um, of mihó bisa si nan, nan no ta manera preokupá, anto nan ta bisa, Let us not be in too great haste. No, no laga nos preokupá, laga nos keda rustig. Anto ta bisa, There may be a mistake. Kisas e koke ta un, e ta un mistake. E koke ku Steven ta trese, e ta manera trese manera ku un urgensia, pero ai no, ku ei e ta bai pasa no. Dios ta, ai no, ku ei ta bai pasa. Anto ta bisa, We must be careful not to raise a false alarm. Tin hende bisa, ai no, hendenan aki ta false alarm nan ta trese, a spanta e pueblo. Pa e pueblonan no. Anto ta bisa the very hesitancy and uncertainty on his part is crying peace and safety. Dus nan ta clama pas y seguridad. Do not get excited, no no excita, no no ser alarma. E ta bisa there is a great deal more made of this religious amendment question than its demand. Ok, dus nan ta bisa ay no nada ta pasa, tin un gran deal pa e e laat ons bisa e amenda religioso aki, manera ta wòrdu demandá akinan. Ok, this agitation will all die down. Ay si tur e konan aki, men ko mira coronavirus algun hende ta bisa, ah, el a kuminsá ku yen ko, bon por biaha sin dje, ata nos ta biaha awor sin QR code, ku tur e tipo di konai, dus nada un pasa, false alarm e hendenan aki a trese. Mare nan ke sa ku nan ta bole papia di dje den e notisia aki, dus e kon kore bai ainda, e t'ei. Ok, dus he virtually denies the message sent for God. Dus algun dje leading mennan aki ta deny, rechasá e warning ku a wòrdu mandá dor di Dios, and the warning which was designed to stir the church fails to do its work. Ke men, wak, mesun koko di e pandemia, e pueblo di Dios mester a lanta. Pero algun hende bisa, ay no, nada no ta pasando, buta e pueblo drumi bek. Mire, mi sa ku nos a ripará esei. Ok, e pueblo algun hende lanta, despues nan buta tur hende drumi. Nada no ta pasando. Nada no ta pasando, bai drumi bek. E bisa, the trumpet of the watchman gives no certain sound. Ok, and the people do not prepare for the battle. E nan no ta prepará pa e bataya. Let the watchman be beware lest through his hesitancy and delay soul shall be left to perish and their blood shall be required at his hand. I esaki no mester pasa ku nos. P'esei, ora ku hermano subi e video, share e kon aki pa hendenan por lanta i prepará nan bida promé i yuda otronan ta prepará. Oké, nos ta klausurá. E ta bisa Promé Tesalonicensenan sinku, tres te ku kuater, e ta bisa, Miéntras ku nan ta bisa kiko? Pas i siguridat, kiko lo bin? Pèrdishon lo bin riba nan diripiente, manera doló di parto riba un muhé na estado, i nan lo no skapa. Ma boso, rumannan, no ta den skuridat, ku e dia ei lo sorprendé boso manera un ladron. P'esei awe, pa nos por klausurá ku e versíkulo aki, nan ta bisa pas i siguridat. Lo bo tende hopi. Nan ta bisa, no, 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 Revelashon diestres no. Ah, otro kapítulo bo tin ku studia. I hopi di e kosnan ei mas ta wòrdu bisá eigenlijk, pero nos awe mester na kandela, ok? Kandela pa Kristu. Wak ken tin mester di yudansa, orashon, estudio. Hasiele si tin ruman ku no ke hasié, Abo a siele bou di e guiansa di e Spiritu Santu, orashon, estudio, prediká, evangelismo. Kè nos a yega na un tempu, rumannan, ku no tin kuenti pas ni siguridat pasobra e stòrm ta birando mas pió. Oké, rònt tafel kinanan, tin pregunta, opservashon riba e tema aki promé ku nos klousurá ku orashon? Bai un tiki spiti ya mi ta kaba nèt mebor. Tin observacion riba e tema? Um, Mi ruman pasa riba e parti di uh, e tribulacion grandi ku lo, ku lo tin, uh, ku nunca tabata tei promé, ku lo no tin mas, no? Sí, E, e correcto. tribulacion ei ta Ta na momento ku porta di grasia sera pa e pueblo di Dios. Ok, hermano ta puntra esei si tin un tempu di tribulashon, pero nunka si esei ta e porta di grasia. Ok, bèrdat nos ta bai drenta den un asina e krisis final, pasobra bo tin hopi krisisnan ku ta bai kana hiba na e gran krisis. P'esei semper ta bon e estudionan aki pa nos no brua e konan den otro. Mi ta kere ta bon pa, ya, mi no sa despues, pero pa studia pida nei tambe. E, e, e krisis final, eigenlijk, hasta tin un buki riba esei, e krisis final, anto nos por mira precies kua, pasobra e krisis ora nos bai drenta ègt den e marka, ainda e marka no a sali, Nan e pone asini, E marka ta sa di pas ora ku e lei dominikal bira nashonal. Dus ora e wòrdu ègt bira lei euro i nos por papia di marka di bestia. Anto ideanan ta bai bira e krísis final pa e pueblo. Esei nos tin un pasa den dje. Esei ta e gran krísis. Aktualmente tin krísis? Sí. Pero no ta e krísis final. Nos ta kana yega na dje sí. Nos ta pasa den un krísis pa drenta un otro ku ta bira mas i mas pió. P'esei ta bisa manera doló di parto. E ta bira heftig kada be mas, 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 mas te ora ku e yu sali. Di otro palabra, te ora ku Kristu bini. Mi sa si den kòrt mi a logra kontestá hermana. Sí, di esa manera mi a komprondé e palabra profétiko ta papia di dos tribulashon, un tribulashon chikitu anto Sí, korekto. tribulashon grandi. Juist, juist. Pero e chikitu meta manera es un grande ta. Un style, no? So, ma ya, niun crisis no ta dushi. Pero e ta mane esun grandi, esun grandi ta mas pio. Pasobra esun grandi no sabi ku um, hasta menasa di morto tin. Como ne, aki nana nos ta pasa den un crisis ku ta primi nos, manda nos suela abou, pero esun final ta bai bin ku decreto di morto. Ok, dus manera di bisa, tribulacion chikí, grandi, pero pa nos tur pasa grandi. Pero, Danki, hermano. Sí, sí, di nada, hermano. Un observacion chikito mas pa nos por cera. Yeah. Ok, bueno. Vamos a ver. Vamos cabeza. Tata de amor. Uh, Señor, vamos nos ave tata no onde nos está canando ta llega. Uh, vamos nos Señor ku todo lo que está pasando aquí nan aguardo profetizar, aguardo bisa años nan delantá, Señor. I kon nos a kana tiki tiki yega den e fase final aki, sin pone fecha, pero nos sa si pa loke ta bo palabra, bo binida ta seka. P'esei, Tata Santu, yuda nos ta prepará eigenlijk, nos kurasonnan por ta prepará, ku nos bidanan por ta totalmente entregá Asina, Señor, ku ora bo bin nos no wòrdu hañá ku fayo den e dia di gran huisio aki, Tata. Dus permití, Señor, ku e mensahenan aki por yuda nos, stimulá nos spiritualmente pa nos por yega na kombershon totalmente, Tata. I asina ku nos por evangelisá tambe otronan pa nan tambe por sali for di Babilonia. Danki Tata pa e tema aki, permití ku e por plama yega tur kaminda, interes lanta pa estudio di bo Palabra i kombershon bini pa motibu di esei. Danki Señor, benshoná Iglesia Bon Notisia kompletamente i tur e otro rumannan di otro kaminda ku a subi, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Yes. Amen. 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 Pasa un dushi nochi.